Halló, ég heiti Fríða Ísberg og ég ætla að lesa örlítið hérna upp úr bók sem heitir Huldukonan. Og það eru konurnar í fjölskyldunni sem að eiga orðið og árið 1984. Sigvaldi þeirra var 28 ára, hávaxinn, sterklegur, með mikið og strítt dökkt hár, grábláeygður og myndarlegur, sérstaklega í þau örfáu skipti sem hann tók sig saman í andlitinu, bókstaflega, og rakaði fúlskeggið af. Hann átti reisulegt hús, að vísu í Eyðivík, hinum megin við heiðina, en reisulegt hús engu að síður, og ágætan bát með utanborðsmótor. Á morgnana sást hann stundum utan við fjörðinn í sínu allra mesta essi að fiska í soðið. Hann seig í bjarg, þurrkaði steinbít og ýsu, sultaði rabarbara. Hann skaut sel og snaraði svartfugl. Á vorin setti hann niður kartöflur, rófur, hvítkál, gulrætur. Hann var handlaginn, vandvirkur, víðlesinn, tónelskur, geðgóður, greiðvikinn og gat verið hrókur alls fagnaðar þegar sá gállinn var á honum. Með öðrum orðum, glæsilegur karlmaður, þrátt fyrir skeggið sem undirstrikaði einbúalífið óþarflega. Af því að Sigvaldi var óneitanlega einbúi. Já, þannig að svona byrjar bókin Huldukonan og þetta Sigvaldi er þess að fyrsti karlmaðurinn sem að fæðist í þessa voldugu kaupmannsætt í 4 kynslóðir og er þar af leiðandi svona smá prinsinn í fjölskyldunni og konurnar í fjölskyldunni skilja ekki alveg af hverju hann er orðinn 28 ára einbúi og hefur aldrei gengið út og hafa reynt ýmislegt. Og þarna í fyrsta kaflanum að þá birtist hann á dyraþrepi móður sinnar með mánaðargamla stúlku og neitar að segja hverjum barnsmóðurinn er. Og þetta er auðvitað stórkostlegasta ráðgáta sem að bæjarbúar hafa staðið frammi fyrir og konurnar í fjölskyldunni líka í áraraðir og barnsmóðurinn ónefnda fær þetta viðurnefni Huldukonan og þá verður þetta að eins konar rannsókn kvennanna í fjölskyldunni. Þær þurfa að taka málin í sínar eigin hendur og koma samt svona fljótt að því að til þess að safna öllum sönnunargögnum saman að þá þurfa þær eiginlega að fara í gegnum ættarsöguna eða kíkja eins á í rauninni bara þetta ættaróðal, lórhúsið sem að hann Sigvaldi býr í. Og þannig að þá fáum við aðeins að glugga inn í 3 kynslóðir frá bara 1901 og fram til 1984 og það hafa náttúrulega auðvitað undarlegir atburðir átt sér stað þarna í víkinni, draumar og mannskvörf og alls konar. Þannig að ég segi ekki meir, en þetta var örlítill bútur frá mér.